gobièrnu a risibí un karta di sindikatonan. Ta trata di un karta di djesun sindikato i dos organisashon ku tres punto di eksigensia ku nan tin pa gobièrnu. E eksigensianan aki ta ku nan ta eksigí di gobièrnu pa stòp inmediatamente ku e diálogo ku gobièrnu ta hibando ku demas sindikatonan. Di dos, pa urgi gobièrnu rekonsiderá e posishon riba eliminashon di e 12.6% rekorte di salario. I tres, konfirmá esaki na nan mas tardá djabièrnè dies di desèmber awe djesdosor di mèrdia, pa di e forma aki evitá eskalashon di akshon. Riba esaki gobièrnu a manda un karta pa e djesun sindikatonan aki i dos organisashon di dos página ekstensamente bayendo den kada punto di nan karta splikando ku e gobièrnu tin tur komprenshon i rèspèt pa lokual ku sindikatonan e lucha sindikal na e momentonan aki, pero gobièrnu ta realisá tambe i ta pidi sindikatonan pa realisá ku e akshonnan ku ta tumando lugar por stroba e rekuperashon ku nos pais ta aden. I si no stroba e rekuperashon, esei ta stroba tambe i ta alargá e proseso pa nos yega na normalidat na nos pais. Gobièrnu a reakshoná tambe riba e punto ku sindikatonan ta eksihí pa stòp diálogo ku otro sindikatonan. Nan ta referí na nan sindikatonan minoritario. Mi mester bisa ku gobièrnu ta habrí pa dialogá ku tur sindikato i e gobièrnu aki ta dialogá ku tur sindikato. I na e momentonan aki no tin ningun diálogo tumando lugar riba e tema espesífiko. Nos ta sondeando e posibilidat pa yega na un consensus, un punto en comun cu tur sindicato. Y p'esey, den nos carta nos ta haci un peticion na sindicatonan pa reconsidera nan posicion, pa bin bek na mesa y manera cu den e carta di gobierno ta poni, gobierno su proposicion concreto ta, Uno, pa sindicatonan apunta tres persona, preferibel cu background financiero, pa forma un comision hunto cu representantenan di gobierno di Aruba. Dos di e proposishon di gobièrnu ta pa e miembronan di komishon e ora lo haya akseso na tur informashon finansiero disponibel pa asina sindikatonan tin tur informashon ku awor aki nan ta referí na dje ku nan no tin. Tres, e komishon ta negoshá ku e fin pa prepará un proposishon konhunto di gobièrnu i sindikato kon lo eliminá e rekorte di salario di empleadonan di sektor públiko i di sektor semi-públiko. I kuatro, ku e proposishon aki den man, e punto di salida konhunto lo bai negoshá ku Hulanda pa yega na palabrashonnan konkreto pa ku eliminashon di e rekorte di salario. I riba dje nos a finalisá e karta bisando ku gobièrnu di Aruba ta habrí pa deliberá riba e proposishonnan aki i si mester kambi'é riba petishon di sindikatonan nos ta hasié. Si sindikatonan ta haya ku no ta tres persona pero ta mas, e ora nos ta hasié. Mientras tanto, mi mester bisa si cu como Gobierno di Aruba, apesar cu nos tin comprension p'e accionnan di sindicatonan, asina mes nos ta urgi tur e djesun sindicatonan aki y e dos organisacionnan pa para e accionnan, pasobra e accionnan aki por stroba e recuperacion cu nos pais ta den. Mas liher Aruba recupera, mas liher nos por bolbe bek na normalidad y mas liher nos por elimina e recorte di salario. Aruba mester di nos tur awor y mi ta spera di por conta cu un contesta positivo di sindicatonan pa nos por bay mesa, dialoga y sali for di e impasse aki na un forma cu ta beneficia e empleado di sector publico y sector semi-publico.